Kali kok sampeyan kok gelem ngaji wis luar biasa prestasi. Ning kene karo ngumbang, ngombe karo guyan, wis prestasi. Untuk mapake uripe iku ben jalure beres ngono lho. Kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratim mim mislih. Wa in kuntum lan lamun ana sapa sira kabeh ana iku fi raibin saking tegese dalam keraguan mimma saking perkara utawa Quran nazalna kang wis nurunake sapa ingsun Gusti Allah ala abdina ing atase kawula ingsun rupane Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nyatane minal Qur'ani nyatane saking Al-Qur'an annahu setune Qur'an iku min indillah ya Faktu mongko nekakno buatlah sapa sira kabeh bisuratin kelawan surat mim mislihi saking sepadane Al-Qur'an saking sepadane manuzila ilmu nazali tegese Qur'an kang den turunake wa min utawi huruf min dari mimma nazalna Allah mim mislihi min iku lil bayani krana nuduhake keterangan ayat tegese utawi surat iku misluhu kang madani Quran fil balaghati ing dalam keindahan balaghah sastranya wa husnin nazmi lan baguse indahe runtutannya Al-Qur'an wal ikhbari dan sangat lengkapnya pira-pira oleh ngabarake Al-Qur'an minal ghaibi saking perkara kang ghaib wa suratu utawi surah iku qit'atun potongan laha kang iku tetep bagian laha kang iku tetep kedue qit'ah awalun utawi awal wa akhirun kan akhir aqalluha kang utawi sithik-sithike surah iku salah satu ayat tentu pira-pira ayat kaya inna a'bainakal kautsar surat paling pendek wad'u lan aja sapa sira kabeh syuhada akum ing pira-pira seksi sira kabeh ing pira-pira berhala kang bakal dadi seksi sira kabeh ai alihatakum tegese pira-pira berhala pangeran sira kabeh alati rupane berhala tak buduna kang nyembah sapa sira kabeh penduduk Makkah ing alihah ing berhala min dunillah saking saliyane Gusti Allah gharihi tegese saking saliyane Gusti Allah aja-aja liyu'inakum krana arahe nulungi sapa berhala ing sira kabeh ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh ana iku shadiqina pira-pira kang bener dalam hal fi anna Muhammadan temen setune Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku qalahu ngucap sapa Kanjeng Nabi ing Al-Qur'an min indi nafsihi saking idene awak dhewe ne Kanjeng Nabi ya fa'alu mongko nglakonana sapa sira kabeh zalika ing mengkono gawe kitab padha Al-Qur'an karena apa fa innakum krana temen sedune sira kabeh ana iku arabiyun pira-pira wong Arab fusaha pira-pira kang fasih mislahu halimadani Kanjeng Nabi nah akhirnya ditantang. Kita mengikuti penafsiran Imam Jalaluddin Asyuyuti bahwa ayat ini untuk penduduk Makkah. Penduduk Makkah suruh beriman kepada Gusti Allah karena sudah menjadikan bumi dihampar dalam kondisi bisa atau nyaman ditinggali dan seterusnya. Ada air yang diturunkan sehingga nanti jadi buah-buahan. Disuruh beriman itu tidak mau, kemudian katanya ragu. Kalau ragu, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlih. Jika kalian ragu bahwa Quran yang disampaikan Muhammad itu dari Tuhannya, jika kalian ragu maka buatlah Quran, buatlah kitab yang sama seperti Al-Quran. Kalau kalian tidak mampu, ajak ditantang karo Gusti Allah. Tuhan sing humai yang kamu sembah itu ajak juga untuk membuat Al-Qur'an. Loh, karena apa? Karena kamu sama Muhammad itu kan sama-sama. Kalau itu Quran itu berasal dari Muhammad, maka kamu semestinya juga bisa. Krana padha wong Arabe, padha menungsane. Nah, ditantang ngono. Kon gawe Quran, kon gawe kitab yang seperti Al-Qur'an. Paling pendek lah 3 surat atau 2 surat atau berapa saja.
itu apakah mereka mampu apa tidak? Mestinya kan podo. Muhammad podo orang Mekah, itu juga orang Mekah, bahasanya Muhammad sama bahasa mereka itu sama, kan? Bedanya Muhammad tidak punya bolo berupa berhala-berhala, mereka punya berhala-berhala. Wis yo podo saiki didu. Ngono lho Ale. Didu. Nek ora percaya Quran itu dari Gusti Allah, maka sekarang diadu. Silahkan kamu buat Al-Quran versi baru atau kitab suci versi kamu. Bisa enggak? Ternyata tidak bisa. Nek wis ora iso walamma ajazu an dzalika. Ketika orang-orang itu ditantang untuk membuat kitab suci ternyata tidak bisa seindah, sebagus, sekomplit Al-Quran. Ora kira-kira kitab suci yang seindah, sebagus, sekomplit Al-Quran. Baik dari sisi personal, secara detail membahas hubungan personal antar suami istri. Kemudian secara luas, secara umum prinsip-prinsipnya membahas bagaimana sebuah negara itu dikelola. Neng Al-Quran semuanya lengkap. Semuanya lengkap. Membahas urusan dunia. Membahas cerita-cerita zaman dulu, zamannya mulai saka Kanjeng Nabi Agung, Kanjeng Nabi Adam alaihissalam. Dulu ada. Membahas yang akan datang. Yang akan datang itu tidak hanya kiamat, sebelum-sebelumnya tanda-tanda kiamat juga dijelaskan. Terus setelah kiamat selesai, kemudian nanti manusia itu akan kemana dia akan kembali? Apakah ke pohon? Kembali ke pohon kayak Tarsan, Pak Rauf kembali ke pohon. Nah, atau kembali kemana? Kembali ya ke alam keabadian, ora surga neraka. Semuanya itu diceritakan Al-Quran lengkap. Nah, semuanya diceritakan Al-Quran secara lengkap. Itu apa bisa buat ini? Orang Mekah, Abu Jahal, Abu Lahab dan teman-temannya ditantang yang tadi ya celila, nggak iso ternyata, nggak seindah Al-Quran, tidak bisa. Nah, ketika mereka itu tidak mampu untuk membuat kitab suci tandingan, fa'in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun narul lati waquduhan nas wal hijarah uiddat lil kafirin. Faqala mongko dawuh sinten Gusti Allah taala. Fa illam taf'alu mongko lamun ora bisa sok lakoni sapa sira kabeh mak ing perkara dzikira kang wis den sebut ni ajzihim krana apese ketidakmampuan sira kabeh. Walan taf'alu lan ora bakal bisa, ya memang tidak akan bisa nglakoni sapa sira kabeh zalika ing mengkono-mengkono ma dzikira gawe kitab suci tandingan abadan ing dalem salawase li zuhuri i'jazihi. Krana jelase apese gawe Al-Qur'an li zuhuri ijazi krana pertelone utawa cetone jelase oleh ngapesake Al-Qur'an maring wong kang mengingkari. I'tiradun. Fa illam taf'alu wa lan taf'alu itu i'tirad. Ya pembicaraan yang sebenarnya bukan inti tapi cuma dimasukkan saja. Fattaqu mongko wedya sapa sira kabeh. Fattaqu mongko wedya sapa sira kabeh bil fattaqu mongko takwa sapa sira kabeh bil imani kelawan iman billahi kelawan Allah. Wa anna lan iman ing temen sedune Al-Qur'an iku laisa ora ana geming kalamil basar saking ucapane menungso rupane Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fattaqu mongko wedya sapa sira kabeh annara ing neraka. Neraka sing kaya apa? Allah dirupani neraka waquduha kang utawi bahan bakare urup-urupe neraka iku annasu menungso al-kufaru pira-pira kang kafir termasuk munafikin. Wal hijaratu lan pira-pira watu kaasnamihim kaya berhala-berhalane ahli Mekah. Minha saking hijarah yakni tegese ngarepake sapa musannaf ya Imam Asyuyuti annaha temen setuhune temen setune hijarah iku mufritatul hararati kang banget panase. Utawa yakni ngarepake sinten Gusti Allah anha temen setune hijarah watu nanti di neraka iku mufritatun kang mufritatul hararati kang banget panase. Tutakodu kang den urupake dihidupkan
apa neraka bima kelawan perkara dzikra kang den sebut yaitu dengan bahan bakar manusia. Neraka itu disulut dengan bahan bakar manusia dan bebatuan. La kanari dunia ora kaya genine apine dunia tu takodu kang den utawa hale kang den uripake apa api di dunia bil hatabi kelawan kayu wanah wilan sepadane kayu uiddat den cawesake apa neraka huyiat tegese dipersiapkan lil kafirina maring pira-pira wong kafir yu'adzabuna tegese den siksa sapa wong kafir biha kelawan neraka. Ketika mereka tidak mampu membuat kitab suci tandingan, ditantang oleh Allah suruh duel terhadap suruh duel dengan Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad menyampaikan Al-Qur'an yang dari Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang kafir disuruh menandingi pakai akal mereka sendiri, tidak mampu. Ketika mereka tidak mampu, fa illam taf'alu wa lam taf'alu fattaquna rallati waquduhan nas wal hijab. Maka mestine kalian itu yo takut dengan berita-berita Al-Qur'an, diantaranya adalah nanti orang yang tidak percaya itu akan masuk neraka. Allati waquduhan nas wal hijab. Neraka dalam pemahaman atau dalam keyakinan Islam, umat Islam sesuai Al-Quran itu bahan bakarnya adalah manusia dan batu, termasuk batunya batu sesembahan mereka. Ada pertanyaan, wong batu berhala kok dimasukkan ke neraka gitu, tujuannya apa? Kaya ora ana gaweane. Nek menungso orang beriman dimasukkan ke neraka karena dosa-dosanya kan untuk pembersihan. Kemudian kalau orang yang tidak iman dimasukkan ke neraka, memang mereka tempatnya di neraka di situ untuk dihukum lah, katakanlah konsekuensi dia tidak mempercayai. Lah saya ini patuh, napa dilebokne neraka? Lah itu dikatakan bahwa itu ihanatan li'ubadiha wa li'azzabu biha la lita'zibiha. Nah, sesembahan itu atau batu-batu yang disembah mereka jadi berhala-berhala itu nanti akan juga dimasukkan ke neraka bersama orang-orang yang menyembahnya. Nah, itu bukan untuk menyiksa batunya karena batu tidak bisa disiksa, tapi untuk semakin menghinakan terhadap orang yang menyembahnya. Kamu masuk neraka, Tuhan yang kamu sembah yang mlebu neraka. Wis kono rasane ngono, jaluk tulung ngono saiki. Ya, semacam itu. Uiddat lil kafirin. Nah, walhasil dari awal hingga akhir ini berkaitan dengan ada beda penafsiran. Ya ayuhan nas wa'budu rabbakumul ladzi khalaqakum. Apakah ini terkait umumnya orang? Apakah ini hanya khusus bagi penduduk Mekah pada masa Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Cara Imam Asyuyuti menyampaikan beliau bahwa ini khusus penduduk Makkah. Cara mayoritas ulama mufassirin ini juga bisa berlaku bagi siapa saja karena kalimatnya ya ayyuhan nas he manungso. Lah perbedaan penafsiran itu sudah hal yang biasa. Yang paling penting bagi kita adalah kita mengambil pelajaran. Intinya bagaimana kita itu hidup di dunia ini wis diberi kenyamanan yang luar biasa oleh Gusti Allah. Bumi yang gemah ripah loh jinawi, ada air, ada buah-buahan, ada wit-witan dan yang lain sebagainya. Yang laki-laki ya diciptakan kemudian diberi pasangan medud ya. Ya itu kan kenikmatan. Nah itu kita syukuri, kemudian kita pahami benar, akal kita gunakan. Siapa kita, ternyata kita itu adalah makhluk Gusti Allah. Tahun 2000, tahun 90 belum ada, baru ada tahun 2000-an. Kemudian yang paling pirang tahun lah tentunya itu. Lah itu kita pahami betul. Oh saya itu ini. Oh saya ini. Kemudian penciptanya saya, yo pencipta alam raya ini. Nek jare Mbah Kiai kata Al-Qur'an kuwi jenenge Gusti Allah. Kita percayakan dengan akal sehat kita, kemudian kita hidup iki cetha ngono lho. Ana mangsane sekolah, ana mangsane kerja, ana mangsane rabi, ana mangsane pensiun, ana mangsane mati.
Lah hidup sepanjang saka dhewe sekolah, kemudian bekerja, kemudian nikah, punya anak, punya cucu, kemudian pensiun, kemudian mati. Nah, kalau bisa ini semuanya dirangkai dalam rel ibadah, yaitu dengan ilmu. Aku sekolah ya ibadah karena nanti biar punya keterampilan, bisa hidup mandiri, tidak merepoti orang lain. Saya nanti bekerja seperti itu. Nikah, karena saya itu ternyata tidak hanya diberi tangan saja oleh Allah. Kalau Gusti Allah dikai nafsu sama syahwat. Jadi kalau nggak saya salurkan, bahaya ini bocor kemana-mana. Aku tuh disalurkan. Le nikah itu karena yang menyalurkan itu lillahi ta'ala. Engko pensiun kemudian mati, aku wis cetha iku nek tuwa-tuwa wong ngaji tuwa-tuwa iku wis penak iku karek mapak-mapak to. Ajeng kuburan sing pirang meter senengane sebasane ngaji wong tuwa iku ngono. Sing angel kok sampeyan kok gelem ngaji iku wis luar biasa prestasi. Ning kene arep ngubah, ngombe arep guyan, wis prestasi. Untuk mapake uripe iku ben jalure beres ngono lho.